Salam, selamat hari Minggu ma dihita sude. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hitamadok mauliate tuamata debata. Ala asi dot holong ni rohana. Na mangiring-iring mangaramoti hita saluhutna. Bohita pungu di bagas joron ni Tuhanon. Di bagasan haipason las ni roha. Dinarapita lau mamuji pasangapon debata. Marhite edde do tangyangta. Tong tapahibul morohata asa masuk maita tu parminggota apala ditikion tabuak matiki satokin marhahomam ma hita. Amin. Tapuka ma parminggota, tapuji Tuhata marhite edet asian bukwede nomor 10 ayat sadaro di ayat tolu hupuji hupasangapo. Bagasan goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na manopa langit
dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah, akka denggan ni basam dohot asi ni roham. Ay siyan narobi ro akay, asa unang marsurak-surak akka musukku mida aho. Ale debataku, marhapo satu ho doaho, say unang paila aho. Haleluya. Haleluya. Artang yang mahita, ale aman nami para si rohan na sumurung debatani hatuon nami. Uingot tami do diaka arion panonon dot ama mate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul ma rohan nami, jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai. Patadahom ma Tuhami dosa nami, asa diar sakor rohan nami. Jala asa hupasau tami lomon ni roha ni namanubus sami. Asa martua hami marhite-hite siani, rodi saleleng-leleng na. Say patupa may dihami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tabigi ma edi puji-pujian sian kur ina pada hari Kamis.
Mare dehita sian buku de nomor sia ayat 2 do tolu puji olong ni. Sai đi Hatani tuhata, songon epistel dihita di minggu sadarion, ima minggu remines cere, natar surat di buku ni panurirang si Jeremia, bidu 30 sada, ayat 30 sada saro di ayat 34, songon nasomal tajahama marsori-sorin di ayat 34 rapita majahasa. Songon omma didok. Idama narodo aka arisogod ninna Jahoba. Pukaukuma pada nai baru tu pinoparni si Israel, dohot tu pinoparni si Juda. Ayodo padan si Benoku tu binoparni si Israel. Dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonokku ma patikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku doi tu bagasan roha nasida. Asa ahu gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsoku rapi tamaja. Jadi dangpe podani sahala donganna. Manang dohononna tuha angginai songonon, tadahamuma Jahoba, aitung saluhut nasida tumaddaau sogod, tole nametmet, tole nama godang sian nasida, ninna Jahoba, ai marpamuati do sogod rohaku, mida ajaton nasidai, jala dangbe ingotoku dosa nasidai, ima sahakna,
martua ma akan menangihon hatani debata, naupiopsa jala mangulahosa. Amin. Tapi kema ede puji-pujian, sian kur punguan ina Naomi. Tapuji Tuhata marhite ite ede nomor 167 ayat sada do 2 bijakon Yesus do pardosa. Jakon Jesus do pardosa.
gamang dainang na hinaholongan, tabuak matiki satokin, lau mangarimang-rimangi, salud akapabayanata na taula di parguluon tadi siganupari, naso dialomor rohani dongata jolma, tarlumobi rohani debata. Atong siya nudu siya dohot serep ni roha, beta marapi tarotu adupan ni debata, lau manopoti saludna dosata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gincang. Pargogo na suatu dosan, padenggan basa doho. Jala rodi saliling-nileling na doa sini roham. Saya parmuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradopoko. Jala jod do usungguli hami rimasmu. Marhitesian pangalosyon nami. Unang alang asin ni roham, sayurupi mahami, o ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin, baga-baga ni debata, taringot tua sesani dosa. Songon sitong na mangulu ahu, Ninna Tuhan Jehovah, tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat, na lomodo rohaku mida hamumulakna, asa mangulu ibana, asa ngapon ma di debata na digitcang. Amin. Udul mahamu. Tabigema, edde puji-pujian, sian paduan suara narwastu.
Marede hita, sian bukuede nomor 230 sada, ayat sada dot ayat tolu, ida hinadenggani. Tatangi homa patik ni debata, songod dala tungolu na baru dihita di mingguon, imasian patik palimahon dot patik paonopon, dohot lapatanna, songonoma didop. Patik palimahon, ikon pasangapomu natorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangulu, ditano na nilehon ni Jahoba de Batam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata de bata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta. Dohon mida akarajata. Ro di aka natua-tua. Dang jadi parota rimas nasida. Ikon patudo hita, jala ikon holong rohata tu nasida. Sioloa do nasida, jala sisubuto do rohana. Patik paunopon. Unak ho mamunu, dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mabain sahit-sahit, tunasa na mangulu. Iko roha panguluo dorhata dinasa na mangulu. Atong rap mahita mangidogugo sian tuhata debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulan naombar tu patikmi. Amin. Marede hita, sian bukwede nomor 212. Ayat sada tabal 5 dot ayat onom aholongon nabadia. Holongun
Natidakon maha porsiao tay, songon nahi natidakon ni dongata saha porsiaon di portibion, ramado mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nama no palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sian ton di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernit, di panguman ni Silatus, napate tarpajal do ibana di haupinaur silang, jala tuat tu banuatoru dung ditanom, namula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatudusani. Disima ibana pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nialak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dos sogot daging nialak naung mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tapi kima tik-tik namasa di huriata. Salum madihita saluhut na manginang. Tabi gema di puji-pujian sian punguan ur ama.
Tabi gima tabahan ni titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa Mingguan. Na parjolo, barita habot ni Roha. Na di hari Selasa tanggal 24 Februari 2026, nunga marujungolu amata Eli Saud Marganda Panggabean, tutup usia 56 tahun. Anak ni amata penatua M Panggabean Nahinan, tubuh ni inata P Boru Simanukalik Nahinan, namaringanan di Jalan Berdikari nomor 33 Pasar Sada Padang Bulan, ruas ni Huriata GKPI Padang Bulan, masuk sektor 5. Saya dipargugui jala di Tuhatama Pangapulion di keluarga Nina Sida. Napaduahon, ruhut-ruhut ni pamisangon manang tata penggembalaan. Mulai sadarion minggu tanggal 1 Maret 2026. Hona ruhut pamisangon manang tata penggembalama amata Robinson Sirait, warga jemaat GKPI Sian Sektor Sada, perihal melanggar aturan Nihuria GKPI tentang hal mencederai perkawinan manang parrumah tanggaon. Napatuluhon, ibadah dohot perayaan Hari Doa Wanita Sedunia di hari Minggu tanggal 2 Maret 2026 di Patupa Huriata do ibadah perayaan doa perempuan sedunia di ibadah pagi Arian Botari Dohot Borngin, nama kobasi di pelayanan Sian kaum perempuan. Napaupaton akabarita naung somal di titikot di Huriata, ima warta parhepengon ni Huriata, jadwal pertanyaan, persembahan bunga altar, dohot namar tugas majakon haroroni parmingguta di tanggal 8 Maret 2026, taidama di lembaran harotas ditata ibadah ta naung di paradeni Huriata. Sonima tabahan ni titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa Mingguan. Dinalahu para dewa rohata hita manomu-nomu hata ni tuhata marede mahita. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege hatana jakon burju, narodo Jesus panguluho, asal perseaho, masailas rohatai muse, moloi asian dosabe. Sai Roma hita tu sergui lau sorang madisi Roma tu Jesus hato poro ai so di tulak Jesus beho na asiro hado Jesus sai pos marohabi masai las rohatai muse moi asian dosabe sai Roma hita tu sergui lau sonang madisi
Nameni debata na sumurung sian salut na roha. Ima na mangaramuti. Ate-ate dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhuna. Di damang doho dainang na hinahulungan di bagasan guarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata si begiota jala si peopota di bagasan tikion imana dienet sian Johannes bidutolu mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 pitu dohot sada ujahan didok balga situtu holong ni roha ni debata tu portibion. Kasih Allah besar akan dunia. Songonom madidok disihatan itu hatta ta tangi homma. Asa adong ma sahalak sian akaparise situa ni Jahudi na margoar Nikodemus. Naro borngi-borngin manopot ibana. Jala didokma madok ibana. Guru nami. Huboto hamido. Ho guru naro siad debata. Aidang tarpatupa agiaise tada. Songon na binahemi iya so debata dongan dungi ninna Yesus ma mangalu si ibana na tutu si tutudo na hudokon tuho iya so tubu jol masian gijang dang tarbahesa marnida harajaon ni debata dungi ninna si Nikodemus ma madok ibana. Songo dia ma tarbahen tubuh muse halak. Ia naung matua. Tung haula hasama mamasuhi siubeon ni inana asa tubuh. Jadi dia lusi Yesus ma. Na tutu si tutudo na hudokon diho. Anggo so tubuh jol masian aik. Dohot sia todi dada habongotasa harajaon ni debata. Daging do natubu sia daging, todi do natubu sia todi. Unang malongang roham ala hudok tuho, ikut tubu hamu siang gijang. Namangulus do alogo dopak lomo ni rohana. Di begi hodo parngongosna alai dang di botoho habor borohatna manang hasasahatna lao songonido ganup naung tubu sia todi dungi ninna si Nikodemus ma mangalusi ibana songo dia mai tarpajadi jadi ninna Yesus ma mangalusi ibana ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi na tutu si tutudo na hudokon diho huhatahon hami do na huboto hami jala huhati dako kami do nau kuida hami gabidang dijakon hamu na huhati dakon hami gari akan ditanoon huhatahot tuhamu dang porsea hamu tu porsea mahamu molo huhatahot tuhamu akan di banua gijang dang adong nama naik tu banua gijang iya so nauk tuat sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian jadi songon naung pinatibo ni si Musa ulok di halongonan songoni naing patiboon anak ni jolmai
Asa dapotan hangoluan na saliling ni lilingna ganup na porsea di ibana. Ay songonodo holong ni rohani debata di portibion bola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hangoluan na saliling ni lilingna di ibana. Aidang na disuruh debata anak na tu portibion asa uhumon na naing paluaon na portibiot tahe ubahen na disuruh. Ido sahat ni hatan itu hatta di bagasan Tikion. Di damang do dainang na hinaholongan di bagasan goarnitu hatta Tuhan Yesus Kristus. Adong do dua hata ni debata na masai ramehian di batu begehon di hatahon siam mulai hita sekolah minggu. Alai nakpe naung taboto tahataho tahatidakon jojo do behita dang boi mian jala mangula disi. Na parjolo ima kejadian sada ayat sada Musa sada ayat sada dimula ni mulana itop pada batama langit dohot tanon pasti ho sudedo ita hiamat dokoni par liturgia te ni do taingok dobe molak taingok ngapa kali waktu hita sida itu do taingok saya mulai geleng ya te dimula ni mulana ini do. Baru na padua hom musengan ayat na begitu familiar di tonga-tonga ni kita halak Kristen sampai di bait do ayaton ima di Natal terus gabe liturgi ragam bahasa. Ima na tersurat di bagasan Turpuk Sadarion di Yohanes 3 ayat 10. Boha sudima hita jolo madok Yohanes 3 ayat 10 nomon ale unang berek kapem unang bereng bibelmu silangi ma bereng sudi mahita jo rak madok sada 2 tolu ai na digijang majo madokon na digijang alahuberi digijang kanapo sonwaingon hira-hira na lebih lancar honwaing bahasa Indonesia do mang na bahasa Batak bahasa Indonesia atong doko kamu jo kana digijangi taringot tu Yohanes 3 ayat 10 bahasa Indonesia sada 2 tolu mauliate ma dihita salhutna. Alai sahalinai nak penauk songoni patar ni hata ni Tuhani tadok tahataho jala tahetridakon songono do holong ni rohani debata di portibion. Dang idokon tu pribadi do, tu kelompok pedang, tu sada bangsa pedang. Ai songono do holong ni rohani debata tu portibion. Jadi di jakko kita, di jalo hita, gabe anak dohot boru ni debata, dada marhite-hite uhum. Alai marhite-hite holong. Ai songonodo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do dilehon anak na sasadai, asa ganup na persea di bana, dapotan hanguluan, jala unang dapotan hamagoan. Masih tak kasir deh. Ido nagabe di patu begehon jala di suarahon di bagasan Tikion. Alai saunari persoalan nabuhado hita lau mangulahon do makanguluhon holong nauk pinasahan ni debata di bagasan Yesus Kristus.
idona gabe ikot talusi. Hubay majotu hita sada contoh di peristiwa 7 tahun nauksalpo. Adora kami melayani di Pekanbaru. Adong do di sada inganan alamatna Jalan Pajar Ujung. Dibuat guarnesi rumah rehabilitasi. Jadi di Jabu rehabilitasion pada saat ini adong do 30 onom akajol manaso waras. Jala hula 2 halak guna waras di sini. Jala halakon na 2 suami istri nagabe merawat, menyembuhkan, menjaga osudit. Situ plono palakon. Alai unikna dangolo na sida memakai intervensi medis di sini. Dangolo. Alai di dokon amangi dohot inangi hola sada do obat na upatu pahami di son tusude aka na sewarason ima hola sada hata do holong dohot makaholongi nasida di bagasa kata, di bagasa pabahenan, di bagasan sikap, dohot di bagasan kepedulian. Jala dipastihon inangi do tamangi molono bulan amangi songa mulak be. Na tapi mas segurang guna si dadang mulak besan inganani alang ngau tabu dipakilalahon disi. Jala bahasa sapa disi dibayan nasida songon bahasa holong laho mamakulingi, laho menyapa, bawa doho paropuan, tung betul-betul bahasa holong itu. Mulu tu paropuan, pajuwo tu ibarat tu si, halo cinta. Jia asal jumpa bawa doho boru-boru, halo cinta, halo say. Jela maju bawa, dangguar nejo, halo say. Hira-hira buhaman waeng ulini sada inganan, dosa da persauran, mulut tajau dong atai di bagasan holong. Mulut tajau dong atai di bagasan ungkapan-ungkapan yang begitu memotivasi, mendorong, bahkan membuat harga yang sangat luar biasa di situ. Jadi pasti honi ono bulan ba multu pedang malum total alai nga mengalami perubahan transformasi alani holong nakingan. Jadi di si naritik do mangalopa idahan ni naritik. Naritik do manuci baju ni naritik. Bahkan naritik do mangapel jabu ni naritik. Bahkan naritik do payatson mobil ni jolmana normal. Ya. Jalaun boy huida jalahu praktekon pada saat ini di tonga-tonga ni situasi kondisi au jujur pada saat ini pitu hali ma au di jo diundang marjamita tu si alai pa pitu hali hope holoi. Ai alana na biara doroha bajupang do naritikan. Di slogan ni halak Batak adong tolu rang boy sialon dak danak ina dohot naritik mulanya naritik hobet to ngalo naritik naritik maho inna do kan ido yak sialon naritik atong jadi macam borat alai papitu halihon huloi medisi marjamita dang atas nama GGP tapi sebagai ketua PGI pada saat itu begitu laubor hatta misiat jabu itor di pesaton ninangom matu amang molo jadi doro amang sunari marjamita tu rumah rehabilitasi baju ni amang ikon agak beda doin aham ini ku molo baju ni amang
na botar celana man kon nabirong doin. Ay bahasan iko. Mulo dibereng na sawaras dua warna na kontras at tergabe songon na normal donin na. Berubah do pikiran na ninna. Hido atin ratu. Baru na pa 2 hon anon mulo marjamita amang merdala-dalam madah sudah medalani. Alai mulo adong manang contona manio pamang manang nama manggoma amak sepuri majo contona ninna. Indo. Sapa ani may dokon amang mulo tu parupuan halo cinta. Tu bawa halo say. Ji macai akrapia do begio sapa-sapa ani tegorani kepedulian di si betul-betul do nasida masih holongan satu dengan yang lain. Jala lucuna na paling hebat na dakea olo naritiki di tempati merbadai. Aku tersonggok do siba. Tapi kita na normal jojo merbadai di pungat tate. Ina roh aku isu no ritik no ina ritik do mang na ami. Ya bina roh sipata. Alih-alih kita ngulu songoni. Asal murni dia gangguan jiwa ya. Tapi kalau dia narkoba memang ya ribut dia. Tapi orang itu nggak menerima yang narkoba. Betul-betul mereka yang gangguan jiwa. Marjamita mau tunasida. Ola kudokum martangiang isido pihahu bigay na kohom jolma lau martangiang. Tempat ni naritikon. Iya. Anggo hitara nakingan dimulai rasa nagedda do martangi yang anggo pira macam-macam HP nate. Nakotak katik mungkin do merapoti ho di bangkum mungkin do tak kanasing di si. Naik tasuku jo baru naik tutu. Baru holak kujahahom ma tunasida Johannes Tula saplonomon along ngalur kepala ni hatahom sambil merdalan. Sambil merdalan mau alai topat majupa au hulewati ma nang lewat aku masada parupuan halak Chinese. Topu mai rokot tau cantik kali bajumu inna. Wah tarsonggol tia na wah betul. Wo songo di batoki agwarna ma majupa songonia te. Alai holak kudok kotibana halo cinta itu songon na mental memang sinum-sinum. Iya ya. Ternyata cinta itu bagi orang yang tak waras membuat dia menjadi waras. Bang Gohida rah hutiki merdongat-dongat do na joli dokon halo saya halo cinta teh anggo nuaeng may bajona. Inna kan. Ino may dokon nuaeng ate. Jadi betul. Jala duk selesai ibadaon boto amang do inang do laos naritikod do memberikan sepatah 2 kata Tuhan akan naro. Bersyukur dengan apa yang dibawa, tapi mereka selalu mengatakan terima kasih buat kasihnya melalui selalu kasih itu yang muncul di situ kasih. Jadi kenapa kau mau memasak sendiri untuk semua orang itu? Karena aku mengasihi mereka. Itu aja. Kenapa kau mau membersihkan mobil bapak ini, ibu ini? Ya karena aku mengasihi bapak itu. Jadi bahasa kasih itu di situ betul-betul luar biasa. Dan kau didok alai diulang. Lalu suku memusengan pengasuh nai. Di dia doa hau kebaktian niku. Di gereja GPD Jalan Arengka. Ola lao siani atar songon na hupa hojuk ma kenderaku. Honeng majupai paditanai buhadu na sida ibadah di sinaraku. Saat makata-katai mahami. Ate pak, toho reson kebaktian nasian rumah rehabilitasi. Batoho pak. Muldang berminggu nasida lupung do gareja ninna. Moro persembahan ninna. Jadi usukum ma baru nasida ibadah niku. Ada si pontakia pedete madokon. Ai lebih ritik do dawa na normali daripada naritikonin nemhana. Itu. Alana nunga di pesaton pembimbing nau tunasida molo mar minggu hita ikuti masude marede
martangiang, jongjong, hudul. Mabigi jamita. Jadi ada resep na dibain niku. Roma rupani ikon paditaon. Ajaran ni bimbing nai bereng ma silangi. Pandanglah salib Kristus. Disitulah kau dikasihi. Disitulah yang kau ditebus. Disitulah yang Tuhan itu berkorban demi kamu. Supaya kamu menerima keselamatan. Disitulah Tuhan mematahkan kuasa dosa, kuasa maut, dan kuasa iblis. Orang itu diboto nasida. Jadi mulorone sida ibadah amang ine manang. Buru hami gabi tertib ibadah. Lana gemeile mana normali ribut, ala dibereng dari tiko dan ribut. Aku naruh hakku aja aku masih saja kan dari tik tu gari jauh. Asa boy tenang jol ma ibadah naruh hakku sepahatan yan. Alain ada kudoko tu hita di bagas setekion, betapa besarnya kasih itu melakukan perubahan, melakukan transformasi hati, pikiran, dan perasaan dalam merespon perjumpaan dan juga dalam setiap relasi di dalam kehidupannya. Dan ada intervensi ini medis di sini, murni doi. Alai ima piga agama yang berbeda di sini, dakya ulo mulak betu jabuna. Baka dakya lebih tinggal tempati ison memahami karena kami diberlakukan dengan baik di sini dan sangat luar biasa. Jalai mara naidok ni hatani itu hatta nani pasahat ni Apostel Paulus imana di Korintusi bahwa didok na labasdo anggo haholongoni jala nasorta dang mangiburu haholongoni dang tengah jaladang di paburnang dirina maradat situtudo holongi dang ahut dang olo pangarimason jaladang olo pajujur najahat. Jadi hebat dong. Ima taringot tu pakorhon do balgani holongi nabui mabuan pengaruh dampak transformasi yang luar biasa terhadap hati, pikiran, perasaan, bahkan di dalam tubuh kita. Jala masuk mahita tu bagasan trupuk di bagasat tikion, sasitongna di papatar jala di hatahon, ima taringot tu perjumpaan dot persaoran ni si Nikodemus dohot Tuhan Yesus. Jala perjumpaani parsaorani di borngin dok dang di natiur-tiur alai bui marao basa borngi rosi Nikodemus alana ibana pemimpin agama ibana halak parisi yang diatihai menjadi lawan konflik Yesus don dalam pemahaman dohot aka pangatusion taringot turhut tu persaoran di Tuhani. Alai taida adong sadarohana marsitutu, adong sadarohana macai dengan sian si Nikodemus, Roma dapoto Yesus jala didok ibana jala di hati dakon bahwa Yesus halak na sangap, halak na bunggal, halak si pujion jala didok di parhatobos si Nikodemus dopedisi bahwa Yesus itu adalah guru, rabi. Ini mah. Sada sapaan, sada juju nama ciargadu. Ya. Puyung na julau tikis di nak penwaeng dangadong be tarida be. Melujuk pa ibadah guru niba. Selamat pagi guru. Selamat pagi bu guru, pak guru, itu kan? Bangun waeng guru ngadong beda. Tersongoni maran waeng si ikusun selamat malam guru ini mana Tuhan Yesus jala di parhatopoti bana do pakobasion nang huaso nani papatar ni Tuhan Yesus dangadong boy patu pahoni dangadong boy mangulahoni iya sode bata dongan adong pengakuan na sangat luar biasa di sini
Hapek sa sitong na si Nicodemuson ba, halak na terpandang doon, guru doon, si tua doon, pangajari doon, di tonga-tonga ni bangso Israel. Bakat didok di bagasat tikion, si Nicodemuson orang terpandang na dengan relasi sosial na di tonga-tonga ni bangso Israel. Alai di bagasan ni nakpesongoni kedudukan di mana parngatusion na parbinotoan na taringo tu saluhuna ruh ni na mangulu di bagasan Tuhani. Alai hal na paling luar biasa tabereng di son ketika di pabua Tuhan Yesus buhado asabui hita mangida bongot taringo tu harajau ni debata haluau doho tangoluani. Sini Nicodemus tang diboto. Tanya tu sih. Sampai di dok Tuhan Yesus tu ibana. Ima di dok ho guru ni Israel dang diboto hoi. Tabayak ko majunga mengajar si Nicodemus merjamita ibana. Ngai dok ko ni mana? Ai songono do holong di bata, ai songono do asin ni ruan di bata. Ini mana? Apa yang ketika jumpa roh Yesus dang di boto hodo pe inna buat roh hamurusi. Jadi adong do hiasa ada kisah songnon. Hiado hubege muruk sada ibu-ibu tu gelengna. Ai memang anak nasogabea goho dakia iboto ho mangatusi omakmu, rohani omakmu inna. Alayau gebe tersungguh tahu bagi pernyataan ninatai. Kamu yang bodoh atau anakmu? Awina rohaku do, buama bainon tidak danaki mangatusi omakna, so haru tidak danakon omak-omak. Ala yang go omak-omak wajir mangatusi dak danak, along hewan dak danak. Tersoni mata biar jo perubahan, tapi itu sih. Asunang jo hita di bagasa parngulo tahun molonunga sebagai bapak sebagai ibu itu sudima hita mangatusi do dia belum tentu. Ido nana yang diroktu hita di bagasan tikion. Buasa gabe songoni padohan ni Yesus tu si Nicodemus. Sampai ngaroi bana burjuda ba. Nasangap doho Tuhan. Daung na bui mangulem lamin alai yelu si Yesus. Daksa hato tu banu agi jangi anggoholan songonido pangatusiamu parbinotoamu hira-hirema naneng dohonon ni Tuhan Yesus tu si Nicodemus alana anggo di pangatusion ni si Nicodemus asitongna haluaon harajaon dohot hangoluan nasia debata cukup hanya mengetahui pati iboto ibana koparan ni si Abraham dohami na patuluho musengan takas di bote ibana hami bangso na pinili di debatado selesai ngamalua hami ngadi hami harajaon di debata apa yang Tuhan Yesus dah mulu hola di boto ho besudi na di bibili belum tentu di ho malua nak pego paran si Abrahapo belum tentu malua ho nak pego paran ni si Abrahapo jala bangso na pinili to belum tentu rupe dapotan haluaon. Maka naki konsep haluaon ni dang soal diuhum dibuat, dang soal statusnya, tapi ai songono do holong ni rohan debata di portibion. Alai nagabe suku-suku tu hita di bagasa tikion bohado dalan asabui hita mangida holong ni debata asabui hita mangida harajaon ni debata asabui hita mangida haluaon doh tanguluan nasiat debata marhite turpukon adong tolu naiko perlu diatusi jala ikut diulahon asabui dota holong ni rohani debata na paluahoni holong ni debata na panguluhoni holong ni rohani debata na paluaho kita siat dosa waso ni hamatean dosian sibolisi. Na parjolo omma di patorang jala di papatar tu si Nicodemus nang tuhita di bagasan tikion.
ima didok ikon rade tubuh padua halion. Harus dilahirkan kembali. Atau istilah sekarang ini yang paling pas untuk kita apakan, bertobat. Jadi tidak ada artinya perjumpaan kita dengan Kristus di dalam kehidupan kita kalau tidak ada pertobatan. Paulus tidak pernah menjadi satu rasul yang sangat luar biasa kalau dia tidak bertemu dengan Kristus dan sekaligus bertobat di dalam Kristus. Alana haten deta madok Kristen au hape kutodong dalan hamaguani. Ya bisa aja kita mengaku secara legalitas sudah orang percaya, orang gereja, memuji Tuhan, tapi persoalannya, sudahkah kita bertobat marhamu baon di sini? Jadi tubuh padua halihon, dada tudos noni, songon na tubuh secara biologis. Ima songon pangatusion ni si Nikodemus nakingan. Memang betul dang ibote bana. Basongo dia biba masuk musengan tu siubion ni na tua-tua ni iba pengen batua, iba anak pengen batua. Babe parmasukna. Ini bana. Alai di sima Tuhan Yesus melakukan satu transformasi pemahaman, pikiran, perasaan tu sudi di bagasan nguluna, jaladidok di bagasa tikion, tubuh padua halihoni, dada soal perkara biologis. Tubuh padua halihoni, dada soal secara jasmani. Alai molo tabereng di Titus tolu ayat 5 sahatu pitu, mas saya kasdo didok disi taringo tubuh padua halihoni, ima dada alani ulaota hati goran ubay di palua ibana hita tuksian asini rohado marhite-hite padidion pangulahion tubuh marhite-hite todi porbadia na pai baruhon naung diusehon jala di pasahatu hita na sudah hita macalui padidion na badiete alita ulah hodo tahangulu hodo bahkan nuang dakot hoy adok kita sanonate nga berlomba-lomba jol manuang duhali ididi di Indonesia, ididi Sumatera, ididi musing di Jerusalem. Ya, padahal sehali do. Doh pakokopon ni Kristus di haupi nur silangi. Ya. Alana tubuh na tubuh siat daging doi. Na tubuh siat todi doi. Makana padidioni dakoran ahai legalitas. Alai tabereng dursi naing di pasaorho kita tu debata di bagasan Yesus Kristus Tuhan dohot todi purbadia jala di sima jupang soal hata tubuh pa dua halihon lahir kembali jala na tubuh pa dua halihon ima siat todi tu deus mai naung boi patuduhon hamubaon jala marpabuehon ima parbue ni todi songon na didokon di Galatia 5 ayat 22 sahat 20 tolu adong siate dan pula sidohono benga sudah hitam abotoi jala na mangihu museng didokon nagabe indikator ningolu naung mangolu di bagasan Kristus nauk sada di bagasan Kristus didok di bagasa tikion ima songon di Filipi 2 ayat 5 songon parohaon ni Yesus Kristus ma parohaon muna. Jadi ketika terjadi tubuh padua halihon, terjadi transformasi roha pikiran todi doho pakilalaan patarma didok di bagasa tikion songon parohaon ni Yesus Kristus ma parohaon muna. Jadi tubuh padua halihon manang bertobat adalah syarat yang ma sayarga situ tu lahoboi mangida haluaon hanguluan nasihat debata di bagasan Yesus Kristus. Ido alana ketika Yohanes tampil melayani dan Yesus pertama sekali tampil dalam pelayanan itu, maka yang diserukan adalah bertobatlah bahwa kerajaan Allah sudah dekat.
Baru na padua hom musang idok tu hita di bagasa tikion, asaboy hita mangida, asaboy hita makilalahon, holong ni debata, harajaw ni debata, haluaw do tanguluani, didok di bagasa tikion, arung sampai opatali diungkapkan di son. Ikon porsea jala tajakon Yesus Kristus. Porsea jala tajakon. Hira-hira simbolis porsea do tu Yesus anak ngide bata porsea. Itada simbolis do Yesus itada hian. Huboto anak ngide bata nabadia idoho. Alaida keulu simbolis majakot Yesus adalah anak Allah, Tuhan keselamatan dan kehidupan. Tak ya. Jadi molodidok di bagasa tikio porsea jala di jakon. Dak kula nungkapan, dak kula retorikai, tapi harus diwujud nyatakan di dalam fungsi, di dalam kehidupan orang-orang percaya. Idok nakingan songon perrohawan ni Yesus Kristus ma perrohawan muna. Jalan mace patardoi didok di bagasa tikion. Ganup na porsea, ganup na majakon, Yesus do Tuhan anak ni debata, holong ni debata, didok di bagasa tikion, di sido jupa kita haluaon dohot hanguluan. Madia esap 5 do ta esap lalu idok di si. Jadi mangida harajaon ni debata, mangida haluaon, mangida hanguluan, dangadong jupa kita noni di balian ni Kristus. Dangadong jupa kita noni di luar ni Kristus. Dangadong. Karena dari semua ungkapan-ungkapan kitab yang pernah kami baca, hanya di agama Kristen, di Alkitab Kristen yang dituliskan di situ Yohanes 14 ayat 6, idok Yesus au do dalan doh tasitongan dohot hanguluan dangadong nasahat tuamai ia somar hite-hite siana. Jelas sekali kan, enggak ada yang lain. Jadi ngadong hakta bisa sitong na majual haporsiota, maniganigaho kaporsiota, madoko daksa dang apa semua itu. Oh, repot itu. Alay halak na porsia dohot majalo iko sahatu sima pengakuan na doho pabahinan na di bagasan parangulon na. Jalan na patuluhon na terakhir idok di bagasa tikion, asaboy hita mangida, holong nirohan ni debata, harajaw na haluaw do tanguluani didok di bagasan tikion iko porsea hita bahwa holong ni debata nasun ima na paluaho portibion ima Yesus Kristus. Mata beren nakis Nikodemus, jabatan dia tidak bisa melepaskan dia dari dosa itu. Kehebatan dia, ketenarannya, apalagi orang Parisi, apalagi orang itu, orang populer loh itu di tengah-tengah masyarakat. Penceramah ulung ini, pengkhotbah ulung ini. Tapi Tuhan berkata kepada dia pada saat ini, keselamatan itu bukan di situ ya. Haluau ni lang disi. Alai masay takas jalapatar. Ido alana si Nikodemus dibuan Tuhan Yesus jolo mamereng do takas tuaka peristiwa na masa di tonga-tonga ni bangso Israel. Ima didok di bagasan tikion taringo tu soal ulok na di pajongjong di padang gurun. Jala didok manangise na mamerengi, manangise na mangadop tu si, manangise na ni pargu ni ulok todungi idok demi mai lumi mana. Lausongonima na indok na di bagasan tikion haluaon hanguluani ikot tabereng do ikot ta tatap do hola di bagasan Yesus Kristus dangadong bena asing di balian ni dangadong be alanido masai takas idok hatani tu hatta di ayat saplonomi habalgaon ni holong ni rohani debata dalam menjangkau merangkul makaul kita dan soal hukumna dan soal kebenaran keadilannya alai didok
ai songonodo holong ni rohani de bata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganupna porsea di ibana asa hanguluan saliling-ililingna di ibana. Jala molo di Roma ono mayat 27b agak dipaudol do pedisi alai asini rohani de bata ido hanguluan na manuktong. Jangan takas bekan apapun sekarang jabatan kita, apapun situasi kondisi kita, apapun yang sedang kita hadapi pada saat ini, apakah kita seperti Nikodemus pada saat ini, tapi Tuhan berkata, jika kita percaya, jika kita mau dilahirkan kembali dan mengakui Yesus adalah kasih Allah yang agung itu, maka kita dikatakan selamat. Jadi pasti do keselamatan ini. Dan mudah-mudahan 1 Yohanes 5 ayat 12 dikatakan, siapa memiliki Yesus, dia memiliki hidup. Yang tidak memiliki Yesus, tidak memiliki pasti itu. Jadi coba lihat pada saat ini, jangan kau katakan perdosa na gorang doau, perdosa na suhata berusaku di bahasa tikion, dang tama au majalo asido tolongi rohani debata. Tapi Tuhan berkata pada saat ini, jika engkau siap mengalami lahir baru dan engkau sungguh-sungguh percaya Yesus adalah Tuhan, dan engkau percaya pada saat ini bahwa kasih Allah yang agung itu hanya dalam Yesus Kristus, dikatakan dengan jelas dalam iman, engkau diselamatkan dan Tuhan memberikan kehidupan bagimu. Papa tarmai di sudegul mitni ngulum. Jadi di amang dot inang nahina holongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi holong ni Tuhani ima holong na paluahon dada holong na manguhumi. Ima nakididok di ayat 10 bitui. Jadi ayat 10 bitu didok nakingan tu kita di damang do dainang aidang disuruh debata anak na itu portibion asa uhumonna naing paluaonna do portibiotahe umbahen nadi suruh. Jelas began. Itu untuk kita lah itu. Dihita mesaluhukna. Sahalinai jadi holong ni Tuhani dituju tu portibion dada holatu sada marga. Dak holatu sada kelompok. Dak holatu sada bangso. Alai didok. Haluau ni, hangulua ni, gabe milik ni saluhut akan aporsea tu debata di bagasan Yesus Kristus. Jadi haluau doh tangulo ni dada soal prestasi tanoni. Tapi setiap halak nang malua ikon memiliki prestasi. Pasti. Jalan aparpudi mas saya takas doi didok haluau doh tanguluan nasihat debata di bagasan Yesus Kristus dalam ni haporseaon sahalinai dangalani gogota dangalani malota dangalani haboyota dada karena memiliki ini dan itu kita semua alai didok di bagasan tikion holan holong ni debata di bagasan Yesus Kristus didok di Efesus 2 ayat 21 sia ai sia nasini rohado ubay maluahamu dalan haporseaon jala dada binahem munai si lehon-lehon ni debatadoi tuk sian parulau ni asa unang adong nama muji diri unang adong nama kejakon roha. Jadi alanita uji majo apa yang menjadi indikator orang yang telah diselamatkan dan hidup di dalam Tuhan itu. Gak ada yang sombong lagi, rendah hati, martoruk ni roha. Itu alana holongi turuk ni roha. Haholongoni lebas ni roha. Haholongoni kepedulian. Haholongoni mengampuni. Lihat. Jika bagas bekan, ibangido tu hita di bagas atikion. Hira-hira mulu hita maju suami istri di bagas atikion. Terbaik ko dorang adong hamaolo di tongga-tongga di pasar repeo ni. Anggoholan kebenaran do tabereng di si sampai kapan enggak pernah kita lah berdamai. Alana bado, naradiru hita patutoru diri, naradiru hita mengampuni, naradiru hita memperdulikan.
Jauh ner haku do molok suami istri dang masih atau sampai itu luar ring repot bu nanti. Ada apa itu? Ala do di bahasa Tikau dak song ni betong. Alana Tuhan ni majalo hita dang alani naung denggak kita. Tuhan ni makaholong kita bukan karena kita sudah benar. Tuhan ini makaholong kita bukan karena kita sudah adil, enggak. Tapi Tuhan mengasihi kita dikala kita berdosa. Tuhan mengasihi kita dikala kita sudah menerima kasih itu. Jadi kasih itulah membuat kita bertobat. Kasih itulah membuat kita mengalami transformasi sama seperti Nikodemus. Makanya ketika Yesus mati, Nikodemus punya peran yang sangat luar biasa di situ. Memberi yang terbaik kepada Yesus. Alani tadokma di bagasa rohata jala tahulahumma dokma tu akka dongam munahumaliang ha holongaku maho siatikion sahatu arina nengro di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan debatang di bagasan Yesus Kristus doto di purbadiang. Debata para siroha jala perdinggan basa na sumurung jala na soha-sohatan marhite-hite hatam di bagasa tikyon naung toluhas naung di baritahon do naung di batu begehon di tonga-tonga ni ruas ni huriam di bagasan tikyon di paingot jala di jauhodo hami Tuhan di bagasan tikyon molo dapotan haluau pehami dohot tanguluan dada ala ni gogo hamalon dohot ala ni nauk sikop sude ulahu kami di bagasan menguluon alai hatam madok di bagasan tikion holan ala ni holong muna masai balgaido Tuhan na menjangkau dohot makaul portibion secara khusus maka na porseya di bagasan tikio Tuhan marhite-hite mahami bui di bagasa pos ni roha dota porsiao madok saluta mi Tuhan nunga majalo haluaon sian huaso ni dosa majalo haluaon sian huaso ni hamatian majalo haluao Tuhan sian huaso ni sibulis marhite-hite ma Tuhan gabi bui hami gabi anak dot buru ni debata di bagasan Yesus Kristus Tuhan gabi persidohot mahami Tuhan mangida dot majalo dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni parngulun asima roham Tuhan paborhat mahami jala ajari hami sude akaruas ni huriam di bagasan tikyon boy patupahon holongi di tonga-tonga ni parsauran di tonga-tonga ni ulaon nang di tonga-tonga ni sude gulmit ni ngulunami mauliati madiho Tuhan pinuji maho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin mari demahita. Tiada terhatahun haologi rohani Tuhata di pardusaon marsakdo rohana bidajo mai
Hatani debata pabor hatita lau pasahaton piliata. Ima sian pesalmen opat ayat onom songonom madidok. Pilihon hamuma, pilihan hati goran. Jala marhaposan tu Jehovah ma hamu. Tapasahat ma piliata di bagasan las niroha. Ring Mahita Jongjong. Papasahat ma pelia tahun tua dupan ni di bata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison hupasahatami do pilihan hamaletun nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilianon, asa gabi dala panidangion, parsauran, doho tulaw na siniroha di huriam, bahen mangulunami, gabi pilihan na hobar tulomo ni roham, jala parsidohot parohon harajaommu, holong hasitongan, dohot hadamiommu di sadok portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asa saya toktong madok mauliat itu ho di bagasan gor ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajommu, sai saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesani dongan na merdosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna haraja o dhanu lori hasanga Mulak mahamu di bagasadame, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu, di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala di pasaurhom madamena tutod dimunabi. Amin. Ah